Ырӑ ӗҫ тӑвакан ырӑ курать тенӗ ватӑсем. Ҫавӑнпа та кашнийӗн ырӑ ӗҫ тума хавхаланмалла. Раштав уйӑхӗн 5-мӗшӗнче ҫӗршывра ырӑ тӑвакансен кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫакна халалласа Чӑваш патшалӑх университетне волонтерсем республика форумне пухӑнчӗҫ. Савӑнма сӑлтавӗ те пур. Пӗлӳ ҫуртӗнче «Добро» центр уҫӑлчӗ. Волонтерсем республикӑра чӑн та сахал мар. Ку юхӑма кӑҫал 67 пине яхӑн ҫын хутшӑннӑ. Ырӑ тӑвакансемпе ыр кӑмӑллӑх организацийӗн йышӗпе Чӑваш Ен ҫулсерен чи лайӑх регионсен йышне кӗрет. Вӗсем халӑха тӗрлӗ ӗҫре пулӑшу кӳреҫҫӗ. Вӑйпа ҫеҫ мар, сӑмахпа та йывӑр самантсенче хавхалану туйӑмӗ парнелеҫҫӗ. Кӑҫал та пысӑк ӗҫсемпе палӑрнӑ вӗсем. Волонтерсен центрне уҫни малашне тата та пысӑк ырӑ ӗҫсем тума пулӑшӗ. Ӑна «Добро» центр федераци программи пулӑшнипе хута янӑ. Центр социаллӑ проектсене пуҫарса ярассипе тата аталантарассипе, волонтерсем валли вӗрентӳ ирттерессипе ӗҫлӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев волонтерсен пуҫарӑвӗсене Чӑваш Ен Правительстви малашне те хавхалантарма майсем туса парассине каларӗ. Уявра ырӑ ӗҫпе палӑрнӑ хастарсене тав хучӗсемпе чысларӗҫ. Волонтерсен тӑрӑшуллӑ куҫӗсенче хавхалану туйӑмӗ ҫуталса тӑни палӑрать. Вӗсене ҫакӑн евӗр палӑртни малалла тӑрӑшса ӗҫлеме, ырӑ ӗҫсем ытларах тума, ҫӗнӗ тӗллевсем лартса палӑртмалли ҫитӗнӳсем тума пулӑшӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Николай Скворцов.